Кубулҕаттаах кулун тутар ыйыгар Сахабыт сирин биир кэрэ миэстэтигэр, Өлүөнэ очуостарыгар, сахабыт саргыта сайдарын, төрөөбүт төрүт дойдубут дьоно-сэргэтэ, ийэ айылҕата, харысхаллаах, көмүскэллээх буоларын туһугар Аар Айыылартан сырдыгы, үтүөнү, кэрэни көрдөһөн, Айыы ойууна Одун Айылхан Болуодьа уола уонна Өбүгэ ситимэ өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот эмчиттэрин ассоциациятын кыттааччылара алгыс түһэрэн үлэлээтилэр. Бу курдук Өбүгэ ситимэ ассоциация номнуо уонтан тахса сыл устата ийэ айылҕаны ыраастааһыҥҥа, харыстааһыҥҥа, арчылааһыҥҥа, чараас эйгэнэн кэлэр этитиинэн улахан үлэлэри ыытарын таһынан саха итэҕэлин тарҕатыыга, сиэри-туому үөрэтиигэ үгүс өрүттээх араас хабааннаах үөрэхтэри ыытар. Уһуйааччынан духовнай настаабынньык, норуот эмчитэ, Өбүгэ ситимэ Саха сирин норуот эмчиттэрин ассоциациятын салайааччыта Елена Егоровна Одун буолар. Ассоциация чилиэттэрэ өрөспүүбүлүкэ араас улуустарыттан кэлэн, биир сиргэ түмсэн, анал үөрэхтэри ааһаннар, билиилэрин хаҥатаннар, бэчээтинэн бигэргэммит туоһу суруктары тутаннар, салгыы үлэлииллэригэр, бэйэлэрин суолларын-иистэрин булуналларыгар маннык араас таһымнаах анал үөрэхтэр кэмиттэн кэмигэр ыытыллаллар. Өбүгэ ситимэ диэн норуот эмчиттэрин ассоциациятын Айылхан Болуодьа уола Одун Айыы Ойууна уонна Елена Егоровна Корсуннаах халайаллар. Бу түмсүүгэ биһи республикабыт араас муннуктарыттан элбэх айдарылаах киһи кэлэн киирэн сылдьаллар составка чилиэннэринэн. Түмсүүгэ манна кэлэргэ элбэх киһи бу саха упсын саха дьоно элбэх баайа киһи айдарыылаах элбэхтик ол айдарыылаах буоланнар элбэх моһоллору охторо көрсүөхтэрин сэһэп элбэхтик дьыллар хайыллар ити барыта маннык эмчит суолугар аҕалар туһа битсек ону буолан наһаа үчүгэйдик Елена Горонлаах көрүннэр бу киһи эн кырдьык айдарыылаах эбиккин диэннэр бэйэлэрин кынаттарын анныгар ыланнар олох эмчит буолуу суолугар маҥнайгы хардыыттан саҕалаан улахан эмчиккэ тиийэ улаатыннараллар. Бу ыллын даҕаны биир күнүн үөрэтиллэр үөрэх буолбатах манна ыҥыран маннык улахан түмсүүлэрин үөрэтэллэр, биирдиилээн үөрэҕэ бараҕын, сэргэ тоҥҥа алгыстарга сылдьаҕын. Итинник илдьэн буллаҕына киһи үтүктээйи билиини ылбакка ис-иһиттэн тахсар билиини ылар эбит. Биһи төрүттэрбититтэн маннык үйэлэр тухары кэлбит бу эмчит билиитэ киһиэхэ ханнан деп генный память курдук бэриллэр эбит. Ол ону уһугуннаран киһи бэйэтин эмтиир ньымаларын буланылар. Эне гынан була хас биирдии бу түмсүүгэ сүстэн тахха киһи бар, ол дьоннор бары бэйэлэрин ис дьиҥнэрин буланнар, төрүттэри, өбүгэлэри эмтиир ньымаларын арыйаллар. Иникинэн бу үөрэтиилэр наһаа суолталаахтар уонна опсанан туохха үөрэтэллэр. Саха киһитэ сиэрдээхтик эмтиир, саха киһитэ көрүүтэ атын. Киһи үс куттаах дииллэр дии, ол үс кутун бор кута, салгын кута, ийэ кута диэни бииргэ тутан барын эмтиэххин наада эбит. Итини бу барытын эмиэ үөрэхтэр биэрэллэр. Бу үөрэхтэр буоллаҕына биһиги ситимиккэннэрэ нууччалыы эттэххэ практика ориентированныйдар. Ол аата ылаҥҥын туттан киирэн бараҕын гынан баран ити опсайынан хоҕуруу хоту бараннар ди араас үөрэххэ ити атын омуктарга үөрэнэ сатыыллар иин дии дьоннор. Ол ити сыһа эбит. Тойякка онно эн омугун уратыта хүтэн хаалар эбит. Омугун уратыта хүттэҕинэ эн сахалыы хатаан эмтээбэххин. Хаха киһитин эми этэн этэргэ өбүгэн кыаҕын арыйбаккын эбит. Өбүгэн биэрбит, эйэхэ бэлэхтээбит кыаҕын арыйбаккын эбит. Онтон бу өбүгэ ситимигэр сыртаххына, бу норуотун дьиҥнээх үйэлэр тухары илдьэ кэлбит, эйэхэ биэрбит, айылҕаттан бэриллибит күүһүн арыйаҕын. Үөрэхтэрбит быһыгар биһиэхэ улахан үлэлэр буолаллар. Онно үлэҕэ кыттыһан үлэлиибит. Уонна элбэх билиини билэбит. Бу уһуйааччыбыт биһиэхэ элбэх үлэни үөрэтэр. Сахабыт сирин дьоно күнтэн түүн элбээн бу биһи бөлөхпүтүгэр өбүгэ ситимигэр элбээн иһэр. Уонна бу өссө ыҥырыам этэ бу саха сирин дьоннорун, эдэр ыччаттары кэлэннэр бу биһиги өбүгэ ситимигэр киирэн үөрэнэн сахалыы бэйэбит тылбытыгар, үөспүтүгэр, сахалыы үгэскэ үөрэниэхтэрин баҕарабын. Бу эйгэ көдьүүһэ диэн ыраах олорор дьоҥҥо онлайн форматынан үөрэнэр табыгастаах диэн сыаналаатыбыт. Куйаар ситимин сүрүн соруга диэн араас таһымнаах үөрэх көрүҥнэрэ үрдүк хаачыстыбалаах, кыаллымтыа буоларын хааччыйар эйгэтин тэрийии буолар. Кэтэхтэн ыытыллан быйыл ыраах сытар улуустартан кыттааччы ахсаана элбээбитэ кэрэхсэбиллээх. Үгэс буолбут көрүҥүнэн үөрэтии уонна кэтэхтэн үөрэнии тэҥҥэ туһаныллыбыттара сэргэх уонна сонун буолла. Биһигин информационнай тиһик барыбытын ситимнээн, уһуйааччы үлэтин бииринэн чэпчэттэ, тоҕо диэтэр биир үөрэҕи араас ньыманан ылбыппыт буолар. Үөрэҕи хаста да нэмнээбэккэ, салгыы саҥа билиини хаҥатан иһэрбит, биһиги сыалбыт-сорукпут буолар буоллаа дии. Манна хардыы хас биирдии истээччигэ тиийимтиэ, индивидуальнай да буолла, тыыннаах сэлэһиннэн муҥурдаммакка, хас биирдии киһи олорор сиринэн хааччахтаммакка, дьоһун толору үөрэх ылла. Маннык үөрэммит эмчит билиитэ аҕыйыа диир кыахпыт суох, тоҕо диэтэр кэмиттэн кэмигэр син биир уһуйааччыбытыгар тиийэн сүбэ соргуларбыт элбэх, бары мустар да түгэннэрбит, күннэрбит үгүөрүлэр. Маннык үөрэхтэр кэтэхтэн ыытыллаллара туһалаах, көдьүүстээх диэн өссө биирдэ даҕатан этэбин. Мин 2019 сылтан өбүгэ ситимигэр баарбын үөрэхтэргэ барытыгар тиийэн үөрэнэн сылдьыбытым. Сылдьабын даҕаны биир үөрэҕи көтүппүтүм, ол иһин бу куйаар ситиминэн үөрэҕи олус диэн сэргээтим. Туох баар бары дьиҥэр алгыһынан тутуллан турдаҕа дьаһаан дойду. Итинник өбүгэлэрбит мээнэҕэ эппэтэхтэрэ. Холобура, алгыс диэн үрдэ элбэх, күннээҥи олоххо туттар алгыс, сиэр-туом алгыстара, ойууннааһын, удаҕаннааһын алгыстара диэн үрдэ элбэх туохха көрүҥҥэ арахсаллар буоллаҕа дии. Ону буолла билигин бу дьон-сэргэ алгыһы күннээҕи олоҕор туттуон наада булгуччу. Хайдах эрэннэ дии саныыбын, тус бэйэм санаа. Холобура, этэҥҥэ буол, этэҥҥэ сырыт, бу күрэскэ кыай этэҥҥэ кыттаҥҥын дьэ кыайыылаах төннөр эҥин диэбит курдук. Холобура, ити күннээҕи алгыска киирсэллэр. Диэн онтон сиэр-туом алгыстара буоллаҕына сүрдээх элбэхтэр. Олортон саамай чыпчаал алгыһынан мин биир бэйэм ыһыах алгыһын ааҕабын. Тоҕо этэххинэ, ыһыах диэн биһиги баар-суох үтүмэн үйэлэртэн умнуллубакка кэлбит улахан үгэспит, улахан сиэрбит-туоммут көстүүтэ буолар. Ити ыһыахха буоллаҕына дьэ алгысчыттар үөһээ дойдуттан, орто дойдуттан бу онно олохтоох көстүбэт сүдү күүстэртэн бу иэгэйэр икки атахтаах босхо бастаах бороҥ урааҥхай этэҥҥэ сылын туорууругар уйгуну, быйаҥы көрдөһөр кэмнэрэ буоллаҕа дии. Билигин оттон дьон-сэргэ чахчы кыралаан да буоллар уһуктан эрэллэр. Хайдах эрэ алгыска баҕарыы аһа алгыска тиксэ сатааһын элбээн эрэр. Ити биирдиилээн да дьон буоллун, араас тэрилтэлэр да буоллуннар. Тэрилтэлэр наар үксүн ыҥыран алгыстатар буолан эрэллэр. Биирдиилээн дьон холобур бэйэбэр кэлэннэр дьэ бу сирбэр-уоппар кэлэннэр алгыс ылан бараллар. Онон түһүрдээҕин үөрдэр уонна хаамай үөрэрим диэн бу бэйэм хаастылаахтарым эдэр дьоннор алгыска бурдук дьэ киирэн эрэллэр, алгыһы туттар буолан эрэллэр. Онтукайдара үөрэбин эрэ. Хайдара киһи дьоллонор. Бу сахабыт туга дьэ уһуктан эрэр диэн уоннаттан алгыска сыстан эрэллэр уонна бу алгыспытыгар суолта биэрэр буолан эрэллэр диэн үөрэбин. Алгысчыт киһи ылбычча алҕаан барбаккын, ылбычча салгыны хамсаппаккын, тыл Тыл диэн үрдээх иччилээх, биир тылы сыыһа туттуу сэттээх, сэлээннээх буолуон сөп. Ону холобура чэ алгыска наар сымнаҕас, сылаас, маннык киһини, сүүһүнү, хамсыыр харамайы, кутун сүрүн долгуппат, сүрүн баттаабат сымнаҕас тыллар буолуо туттуллуохтаахтар алгыска. Хаһан даҕаны кытаанах, нүһэр суолталаах тыллар туттуллубаттар. Онотон алгыс диэн турукка киирии, алгыс диэн ыраас өй-санаа, чэпчэки кут-сүр диэн буолуохт. Оннук куттаах, сүрдээх, ыраас өйдөөх санаалаах, үчүгэйдик турукка киирэн, алгысчыт алҕаатаҕына ол алгыһа туолар уонна тиийимтиэ буолар. Елена Егоровна маннык анал үөрэхтэри дьону уһуйарын таһынан, айылҕаттан өбүгэлэриттэн бэриллибит дьоҕурунан, кыһалҕалаахтарга көмөлөһөр, доруобуйаларын туруктарын көрдөрүнээччилэргэ араас өрүттээх ыйытыылардаах дьоҥҥо тус консультациялары ыытан, эмтиир, ыраастыыр, араҥаччылыыр үгүс өрүттээх үлэлэри оҥорон, дьон махталын, ытыктабылын ылар. Кини үчүгэй баайдык миигин ыраастаан биэрдэ, күннээҕи олохпун кэпсээтэ, оннуттан инникигэ маннык ханнана, маннык сылдьар баай диэн сүбэ-ама бөҕө биэрдэ. Оннуттан ыраастыырыгны кэпсиирэ үчүгэй баайы дьоҥҥо үлэлиирэ биһи билбэппит наһаа элбэх эбит. Бу маннык биһи чараас эйгэни кытта сибээстээх дьоннору биһи билбэт эбиппит олох олор. Наһаа элбэҕи билэн көрөн киһиэхэ сүбэ-ама биэрэллэрэ билиҥҥи буккуур кэмҥэ киһиэхэ улаханнык көмөлөһөр эбит диэн анаата. После посещения Елены Егоровны как бы у меня в жизни стали все налаживаться, дела, все как бы хорошо стало. Вот. Сейчас вот опять к ней приехал за консультацией. Кое-что узнал, как бы. Поэтому женщина очень хорошая, добрая. Хорошо с ней разговаривать. Саха дьоно сэргэтэ былыр-былыргаттан ийэ айылҕаҕа чугас, ураты норуот буолар. Билиҥҥи тэтимнээх сайдар олоххо айылҕаттан айдарыылаах дьон өбүгэлэриттэн сиэттэрэн арыллан, төрөөбүт төрүт түөлбэлэрин, тылын, өһүн харыстыырга, ытыктыырга, саха итэҕэлин тарҕатыыга, үөрэҕи кытары эйгэнэн ититэр сүдү суолталаах үлэлэргэ тэҥҥэ кыттыһан, сылдьыһан, саха саргытын салайсаллар.